Yokohama versus Kawasaki Game 2. Grabing bawi nga itong ginawa ng Yokohama rito sa Kawasaki. 22-5 run nga kagad itong ginawa ng Yokohama sa first quarter. Sa pangunguna nga yan ng ating pambato na si Kai Sotto na nagtala agad ng 10 points and 3 rebounds sa loob lamang yan ng less than 6 minutes. At isa nga sa na-notice natin is kung mabibigyan lang talaga ng sapat na oras at set of plays itong si Kai Sotto ay hindi nga magiging mahirap para sa kanyang magkaroon ng double-double stats. Nakapagtala nga itong si Kai Sotto sa buong laro ng 19 points, 13 rebounds and 4 assists. Sayang nga lang yung third and fourth quarter na halos hindi na talaga napapasahan itong si Kai Sotto na makikita nga natin na nabibwisit na ito sa kanilang point guard na si Kawamura. Dahil kung nagkataon nga hindi lamang yan ang may bibigay na stats si Kai Sotto. At ito nga ang kanyang highlight sa buong laro.そうですね。Sa mga bagong pasok guys, pa-share naman ng live tsaka pa-follow na lang din ng page. Salamat. Kasi ako Kawasaki ngayon.守ったのは川崎とそこを通すカイソット決まらないファジーカスよく守りましたよ、鎌田選手。2分30秒ピローというところ、ここでファジーカスがこれは来ない。このリバウンド、ファウルですね。ファウルになりました。このスリーポイントが決まればということが1桁点数に使っていきますね。キャッチ&シュート決まらないカイソットだ。これはファウル。今のもリバウンドを連続して取ってますね、横浜。Tahimik lang ako pero naiirita na. Ayun, ayaw pa nila ipasa. カイソットはフリースローは 63.5% という確率。ここをしっかり決めたいところですが。2本目外れた。アレンだ。Thank you, thank you, thank you. ここから打っていって決まらない。Doon! Sa wakas! 一気に縮められる怖さってあるんですよね。なのでこの流れを変えないために河村選手がですね、やっぱチャンスあるところでしっかりね、こういうアシストだったりやっぱシュートをこう打ち込んでいってることなくですね。はい。いいを打って決まらないカイソット。河村がゴールした。しかしこれ。